Qinersiartorisi, Folketingimut sisamanngorpat tulliani qinersisoqarnissaanut atatillugu taama politikerit kaammattuuteqarput. Qinersisarnikkut ataatsimoorpalaarnerput aamma ersersissallugu pingaarutilerujussuuvoq inuiannut Kalaallit Nunaannut aamma Kalaallit Nunaannut. Nunatsinni Folketingimut qinersiartut amerlisinniarlugit Savalimmiunut qinersisartunik amerlaneqqusaalluta unammillersinnaasugut qineqqusaartut ilaannit Randi Vestergaard Evaldsenimit siunnersuutigineqarpoq. Nunatsinni Folketingimut 2011-mi qinersisoqarmat 57,5 procentiinnaat qinersiartortut, Savalimmiuni amerlanerullutik 59,8 procentit qinersiartorput. Pingaaruteqarpoq una, inuit marluinnaat isertussaammata akisussaaqataalluni, kikkut tamarmik oqartussaaneraat aamma illersorniarlugu tassani aamma qinersisartut amerlasuut takkuttarunik. Uanikkami aamma inuiaqatigiinni qinersisartut imminut tarrarsorsinnaasariaqaramik qinikkaminnik. Assigiinngitsutigut suleriuseq allanngortariaqassapput, ukiorpassuarni takunikuuarput 50, 60 procent missaani qinersisartut Folketingimut. Immaqa suleriuseq allanngortariaqassapput politikerininngaanniit aamma tusagassiortuninngaanniit, suleqatigiinnerpullu qanimut siammarlugu.